¿Por qué? ¿Por qué, señor? ¿Por qué? Te lo explico muy fácil. Desde la semana pasada te estaban fumigando toda la península ibérica. Por todas partes. ¿Qué ha pasado después? Ahí tienes una ola de lluvias. Y además lo han focalizado y todo. Para el sur de España nada más. Lluvia. Eso, junto a todas las antenas militares que hay por toda la península ibérica, ha hecho que llueva en Semana Santa. Hay cierto tipo de personas que no quieren que la cultura española ni que España exista.